Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inuhu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah alladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Fayyajal hadirun ma'asirul muslimin wal mu'minin rahimakumullah. Usikum wa iyaya nafsi bitaqwallah faqad fazal mu'minun wal muttaqun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan wa ba'd. Sesepuh bini sepuh ingkang kula hormati jajaran DKM Masjid Baitur Rahim, ingkang kula hormati tim dakwah Al Furqon nggih ugi satgasipun ingkang kula hormati sedaya kemawon jamaah safari dakwah wonten Masjid Baitur Rahim rahimakumullah. Alhamdulillah kula ngemutaken malih sing nomor 3. Iki kula rada kaku penyesuaian karena MC-ne bahasa Indonesia, takmir masjidnya basa Jawa. Aku antara Indonesia karo Jawa wae ya. Nanti ngoko nek basa campur mboten enten Pak. Ngoko wae. Ngemutaken malih syukur dhateng Allah Azza Jalla tasih pinaringan iman. Ingkang katitik nggerakne kula panjenengan sami ibadah nindakake kewajiban salat maghrib berjamaah niki mboten wonten sanes mergo kekuatan iman. Tanpa iman jaman mukal kula panjenengan sami keraya-raya tindak dateng Baitullah daleme Allah Masjid Baitur Rahim nggih Baitur Rahim kangge nindakaken kewajiban salat maghrib. Mila monggo hadiah terindah saking Allah iman niki kita jagi, kita buktekke kelawan ketaatan. Mugi ketaatan ingkang kita laksanaken linambaran iman saestu kepareng katampi Allah dados amal saleh. Amin ya rabbal alamin. Sajengipun kita pinaringan hadiah Allah istiqomah ten mergi Islam. Ora diamini. Mosok ndak dadi tekoni. Kula sing ndongake menggih-menggih nggih. Tenanan serius. Nek kita pinaringan istiqomah ing dalam ketaatan dhateng Allah mugi-mugi sewanci-wanci. Wangsul dhateng sampun Allah ing dalam ketaatan niku kawastanan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. 1001 macam jalan kematian asline mek loro Pak Bu. Iki Bu enek ra? Enten. Muslimah enten. Oh enten. Dadi kula nek matur Bapak Ibu ora kleru ngoten nggih Bapak Ibu. 1001 jalan kematian asline mek loro. Imma husnul khotimah, imma suul khotimah. Mbuh husnul khotimah apa suul khotimah guru kuwi tok wis to. Nah, sing kita sami anti-anti kita suwun dhateng Allah mugi-mugi tutupan kula panjenengan sami ing dalam ketaatan dhateng Allah diwastani husnul khotimah. Amin. Ini pas wani husnul khotimah tenan iki doan. Tenanan. Nah, dadi bar pengajian mati ngono siap. Halo, sing ngomong siap gur loro to. Mesti sing tuwek-tuwek. Nek ngamini niku dipikir nggih. Tenanan iki. Kula dongak kabeh lho muga-muga husnul khotimah do amin kabeh bos. Siap tenan husnul khotimah no. Engko bar pengajian mati siap. Insyaallah. Nek jenenge mati ini siap ra siap nggih tetep mati nggih. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Ketika ajal sudah tiba saatnya nggak bisa maju, nggak bisa mundur barang sesaat, barang 1 jam, 1 menit, 1 detik nggak bisa pas. Jadi ini ndak masalah siap nggak siap.
Lah karena kita nggak tahu Bapak Ibu rahimakumullah kapan kita mati, di mana kita mati, dengan cara apa kita mati, lah kita njagani sewayah-wayah taat dateng Allah, mula sewayah-wayah dipundhut niku pun ing dalam kondisi ketaatan. Modalnya apa? Iman Bapak Ibu rahimakumullah. Pun to wong iman niku wis kondisine kaya ngapa wis to? Candhaane sae. Enten hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikake al mu'minu qawiyun khairun wa ahabbu ilallah minal mu'mini dhaif wa fihi ma khair. Wong mukmin sing kuat kuwi luwih becik lan luwih dicintai Allah tinimbang wong mukmin sing lemah. Ning loro-lorone sae. Bapak rahmatullah niki para ulama kathah ingkang mensarah nggih njlentreh hadis niki berarti Allah niku nggadahi kecintaan dhateng hambane niku beda-beda. Sesuai dengan kekuatan tingkat imannya dan tingkat amalnya. Niki adil Pak Bu. Jadi kecintaan Allah niku beda-beda. Ndek nun sewu nggih kaya wong tua mawon lah. Apa enek wong tua ndek anak telu tresnane padha ngono apa enek? Pak. Lho kok ndadak menteling aku to gur tekon eneng apa ora ngono jawabe eneng apa ora ndadak menteling aku suwene ram. Enten wong tua ndek anak telu, wong tua ki ngomong, "Alah aku nek anak ra tak beda-beda tat kabeh tak tresnani." Aku ramban sini ban ciladan. Enek wong tua ngono ki? Enek ra? Kok ngono iki sing cetha. Enten mboten? Ora iso Pak Bu, ora iso. Masa wong tua ndek anak telu sayange padha senenge padha. Coba sing anak siji cahe manut, nurut, santun. Sing nomor loro bedagol. Kayak bayaran sekolah entek nggo tuku kuota. Ngono ki senenge padha. Padha. Lah ya munafik nek padha. Ya tetep beda. Niki naluri. Lah nek keadilan niku nggih kudu dicake idilu wa akrabul takwa. Kowe adilo ning anak-anakmu, adilo ing dalam urusanmu, mergo adil cedhak ning takwa. Nek jeneng kasih sangkon padha tetep ra iso. Kuwi ning anak, ning bojo oh tambah rong pengalaman gitu. Di bojo telu nggih kon kasih sayangnya padha ora iso. Nek kasih adil iso, tapi nek sayang tetep ra iso. Niki wajar Bapak Ibu. Allah nggih ngoten, mula ukuran standar sing Allah inna akramakum indallahi atqakum. Dadi wong sing paling mulya, sing paling dikasih ning ngersane Allah antarane kowe kabeh, kuwi sing paling takwa. Dadi jamaah pengajian sak menembane niku Pak Bu, niki dicinta Allah beda-beda. Nggih, beda-beda. Entuk pahala saka Allah ya beda-beda. Niku jamaah sing salatan masjid mlaku karo sing salat masjid numpak pit motor yo. Pahalane gedhe ndi? Sik aja diguyu. Kayak pendapat tok. Gedhe sing ndi, Pak? Numpak pit motor. Betul, nggih. Mergo apa? Numpak pit motor iki tambah ragat tuku bensin gitu. Terus omahe adoh. Dadi pengorbanan. Lah nek mlaku gur lor masjid kono iki njaluk pahala akeh. Nah njaluk pahala akeh ya aja lor masjid terus langsung nang masjid, mubeng sik ngetan kono, ngono lho. Ajaza ala qadril masakoh. Dadi pahalai jumbuh karo rekosane. Niki adil Pak Bu. Mila Rasul ngendika sabaqad dirhamun mi'atu darahim. Niki nek di Indonesia ki ngono wae. Dirham kan engko rada angel mahami. 1.000 rupiah kuwi luwih utama, pahalane luwih gedhe timbang 100.000. Kaifa dalik ya Rasul? Kok iso? Sebabnya apa? Infak 1.000 karo 100.000 pahalane luwih gedhe sing 1.000. Sebabnya apa? Orang rebuk ikhlas. Sing 1.000 ikhlas, sing 100.000 ikhlas. Lah, mergo sing infak 1.000 ki dite 2.000 tok. Sing infak 100.000 dite 10 juta. Loh, Allah adil mboten ngaten iki? Adil. Arep kita infak 1.000 jamar mau. Niki 50% lho. Nggih. Coba sampean nang masjid ngantongi duit 2.000. Terus mbok infake 1.000, mulih ngantongi duit 1.000 tok. Wah, mlakune gleleng apa ora? Gleleng. Lah Kang, ngantongi duit 1.000 kok gleleng. Ning kok ngomah ngantongi duit 10 juta. Kelong 100.000. Gleleng pon ndungkluk wae mlakune. Lha wonge ngantong duit 1 juta karo 1.000 mlakune wae beda kok. Beda mboten? Beda, kemaki sing 1 juta ngono lho. Apane omongane lho wong ngantong duit 1 juta omongane gedhi-gedhi nika. Ning sing 1.000 kira-kira mlek kok mesti dingkluk ae lho. Ngopo to kan dingkluk wae? Ora mergo semlang kesandung. Mbok menawa nek dijiglok.
Niki adil Pak Bu. Dadi sak menten mbane niku salat maghrib pengajian tetep kecintaan Allah beda-beda. Ra mungkin padha, ra nembuk ikhlas lho ya. Tapi ngembuk ini masalah masakoh. Ini ku kepayahan rekosone al jaza ala qadril masakoh. Mila Allah nu cintane datang apa ya beda-beda. Masa imane kuat karo imane lemah kok dipadake ya tetep beda. Sedina sewengi tertib jamaah salat nang masjid ping 5. Insyaallah niki tandha imane kuat nggih. Karo sing sepekan ketok pisan tok nang masjid. Napa? Jumatan kene ya nek to aliran ngoten niku, Pak. Darah tumang ya nek. Ngono sing ngelep wong pirang-pirang. Anu tanggamu kae wis salat porong Kang, wis lumayan anggere Jumatan ya ketoki lho coba. Jumatan ketok sepekan pisan dilem jare lumayan. Ijek lumayan Ahmad Musaddiq. Sing kondang aliran sesat sepakat muslim sak jagat. Mergo napa? Salate sedina sewengi pisan. Nek sepekan ping pira? Ping 7. Lah karo sing Jumatan tok. Lumayan dia yo. Lumayan amat Musaddiq lho. Iki padha salate lho, sepekan pisan ning masjid karo sing sedina ping 5 ning masjid, absen ning Baitullah. Hayyalas shalah, hayyalal falah. Langsung mangkat ning masjid berabad. Masa Allah cintane padha? Beda. Tapi arep dikaya ngopo jaman apa? Wong iki nek duwe iman, selemah-lemah iman itu tetep baik. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Sejatine wong sing padha iman lan gelem ngamal soleh, dhewe iku sak apik-apik makhluk ning lumahing bumi. Sak apik-apik makhluk ning lumahing bumi. Sapa? Wong sing iman lan gelem amal soleh. Kosa wangsulipun innalladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Wong sing padha kafir min ahli kitab, sangka ahli kitab wal musyrikin lan wong musyrik ulaika hum fi nari jahannam khalidina fiha, mereka kekal di dalam neraka jahanam selama-lamanya. Ulaika hum syarrul bariyah, mereka itulah seburuk-buruk sejelek-jelek makhluk di muka bumi. Saelek-eleke makhluk neng lumahing bumi ki wong kafir, wong musyrik kalau ahli kitab, Pak. Niki Allah yang berkata. Ngateni pengajian keras pora. Non? Lah engko jujur pengajian nek kerase kok ngono. Lah kan judulnya bertambah dan berkurangnya iman kan itu. Entuk ser-seran mboten? Lah iya. Jadi iman yang kuat itu dicintai Allah, iman yang lemah itu dicintai Allah, tapi Allah lebih cinta iman yang kuat. Dari sarah hadis ini pertama masalah iman, Pak Bu. Al mukminu qawi khairun wa ahabbu ilallah minal mukmini dhaif. Dadi wong mukmin sing kuat imane luwih becik lan luwih dicintai Allah timbang wong mukmin sing lemah. Loro-lorone becik, sing penting duwe iman lah. Niki modal dasar syarat iso mlebu jannah, mlebu surga niku iman, Pak Bu. Raketang mengki nek lemah iman utawa imane bermasalah, rada reget-reget ngoten mengki arep mlebu surga dadak mampir nang neraka. Tapi tetep entuk jatah mlebu surga. Ora ki ketok do menteling aku ora percaya. Kira-kira Pak, kira-kira sampean kula niki ketoke patute sampeyan nek mati langsung mlebu surga tanpa hisab apa dadak mampir neraka sik kira-kira. Wah pede banget langsung surga ya. Buka sirah nabawiyah, buka sirah sahabiyah, isin Pak Bu gitu. Bagaimana akidah keyakinan mereka? Bilal bin Rabah radhiyallahu gur mempertahankan la ilaha illallah, nyawa Pak Bu taruhane. Neng tumang kene la ilallah nganggo toa papat po 6 Pak niki toane. Asyhadu an la ilaha illallah. Blenter bae. Gitu. Rene apa-apa, betul? Bilal bin Rabah Pak Bu, ngantek nyawa sing dadi totoane. Niku akidah Bilal bin Rabah. Ngantek ra kuat la ilaha illallah gur karek ahad. Mila pantes nek Rasulullah ngendika Bilal ki wonge jek ning donya. Rasul wis midhanget serandale iki ning surga. Serandale, Pak. Mergo yo keimanane kaya ngono. Jaring ibadah para sahabat-sahabat terutama ajmain masyaallah. Isin Pak awake dhewe kira-kira nek mbayangke ibadah sahabat niku iso nggo tuku sarana tiket mlebu surga niku ketoke tiket surga entek diborong sahabat ngono. Kok awake dhewe kok rumasane sampeyan langsung mlebu surga ya? Sementara Aisyah radhiyallahu kemawon nalika ampun ngendikaken terkait surat Fatir menika
Faminhum dhalimul linafsi wa minhum sabiqum bil khairat wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqum bil khairat bi'nillah. Jadi inna aurasnal kitabal ladzina astafaina min ibadina, sesungguhnya aku Allah mewariskan kitab ini kepada hamba-hambaku yang terpilih. Di antara hamba-hambaku ada dhalimul nafsi, orang yang mendolimi dirinya sendiri. Ada muqtasidun, tengah-tengah. Ada sabiqum bil khairat bi'nillah, orang yang lebih dulu berbuat baik atas izin Allah. Ini tafsirnya panjang. Ada orang dolim, ini orang beriman Pak, tapi dolim. Ada orang yang tengah-tengah, orang antara amal solehnya dengan dosanya itu imbang. Yang ketiga, sabiqum bil khairat bi'nillah, itu orang lebih dulu berbuat baik. Dia sudah melaksanakan kewajiban dan sunah-sunah, dia meninggalkan yang haram dan yang makruh. Itu sabiqum bil khairat bi'nillah. Dia itu tafsirnya yadkhulunal jannah bidunil hisab, masuk surga tanpa hisab. Lah Aisyah ditanya terhadap 3 tingkatan iman ini, ya Aisyah, jenengan termasuk kelompok pundi? Aisyah ngomong ana dhalimul nafsi, aku wong iman sing sor dhewe, sing mendolimi awakku dhewe. Dadi antarane ketaatane karo kemaksiatane jek akeh kemaksiatane, arep mlebu surga ndadak dihisab sik, hisabe abot. Aisyah ngakune ngoten iki Pak. Padahal Rasulullah ngendika anti sayyidati nisaun ahlul jannah, kamu besok menjadi pemimpin wanita di surga. Bar ditikoki surat Fatir niki, Aisyah ngendika saya termasuk kelompok dhalimul nafsi. Waduh, mau bacot ngomong ya. Langsung mlebu surga ya. Ya umpama diamin-aminono Pak. Ya ketoke ya ora patut ngono lho Pak ya. Dibanding sahabat. Pun monggo nek jenengan ngeyel kepedean ya ora apa-apa lah. Mungkin ada sisi yang lain ya. Nek ibadahnya mungkin bukan mboten terima, mungkin mesti kalah dengan sahabat-sahabat. Akidah mesti kalah. Mungkin awake dhewe ada yang merasa banyak dosanya terus hebat masalah tobate. Itu mungkin yang bisa menjadikan dia masuk surga juga ra rekoso. Atau mungkin sisi yang lain. Nek ngandalke ibadah kok ketoke iya isin karo sahabat-sahabat Nabi. Mungkin tobaté ya mergo rumangsa didosa akeh kuwi mau lho. Terus atau karena doanya. Nah, kita kuatkan doa kita, harapan kita kepada Allah. Zaman namanya ini jadi cinta Allah itu bertingkat-tingkat sesuai dengan kadar kekuatan iman dan ketaatan hambanya. Nah, iman itu bisa meningkat, bisa berkurang. Ayat tadi sudah saya baca sebagai mukadimah. Alladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Ini menjadi dalil, ditetapkan dalil oleh para ulama bahwa iman itu bisa meningkat. Dialah Allah yang memberikan ketenangan kepada hati-hati kaum beriman agar bertambah iman mereka, liyazdadu imanan ma'a imanihim. Setelah mereka punya iman, Allah tambah kuat keimanan mereka. Dengan apa? Sakinah, Allah turunkan ketenangan dalam hatinya, itu menjadikan orang beriman tambah kuat imannya. Ini menjadi dalil Bapak Ibu bila iman itu bisa meningkat. Itu pertama. Enten ayat melih wa idza tuliyat alaihi ayatuhu zadathum imana. Jadi apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah, zadathum imana, mereka bertambah imannya. Ini dalil yang disepakati para ulama bahwa iman itu sifatnya bisa bertambah. Bahkan ribuan ulama sepakat al imanu qaulun wa amalun. Iman itu ya ucapan, ya perbuatan. Maksudnya iman tidak hanya keyakinan saja gitu loh. Nek keyakinan jelas al imanu fil qalbi wal islamu alaniyah. Iman itu yang ada dalam hati. Lah Islam itu yang dohir-dohir, yang ketok-ketok. Ini pemahaman dasarnya. Maka yang namanya rukun iman itu kabeh ra ketok, Pak. Iman kepada Allah, iman kepada malaikat, iman kepada kitab, iman kepada rasul, iman kepada hari akhir, iman kepada takdir. Itu semua enggak ketok karena al-imanu fil qalbi. Iman itu dalam hati. Wal islamu alaniyah. Nah, Islam itu yang dohir-dohir. Islam ketok-ketok. Rukun Islam itu kabeh dohir, Pak. Satu. Loh, rukun Islam yang pertama? Rukun Islam ada berapa? Pinter nggih. Satu, syahadat. Syahadat itu dohir. Syahadat di batin rasah, Pak. Jadi orang kafir, orang musyrik masuk Islam, syahadat. Monggo, syahadat riyen. Pun ramas wau? Empun. Nggo syahadat riyen. Sampun Pak Kiai. Loh, syahadat iki ngomong kula batin ora sah.
Jenenge syahadah, persaksian, janji, sumpah, ya kudu ngomong asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Itu dohir. Bisa dirungokke. Terus salat. Salat juga dohir. Siam yo ketok, Pak. Meninggalkan as-saumu imsakun. Meninggalkan sesuatu yang dilarang Allah. Diharamkan Allah dari subuh sampai maghrib. Terus zakat ya dohir, Pak. Bahkan ulama berpendapat zakat itu yang paling afdol itu didohirkan, dijaharkan. Beda dengan infak sedekah. Infak sedekah itu yang paling afdol itu disirkan. Jamaah Masjid Baitur Rahim wis diusumke porong. Dadi nek zakat ki matur Pak Tamir niki zakat kula Pak Tamir mangumumke ten jamaah. Ora zakat diumumke zakat tok pamer. Loh. Zakat itu ibadah dohiriyah. Saya Sulaiman berpendapat ketika zakat itu tidak didohirkan berpeluang memunculkan don di kalangan kaum muslimin. Apa wong sugih util ra gelem zakat lho seperti itu. Tapi kalau zakat didohirkan kabeh do ngerti kan ini kewajiban. Ini jenenge ra ikhlas. Ikhlas urusanmu. Betul? Ikhlas urusanmu. Nek syariatnya zakat ki sing cetha. Karena apa? Nek ngantek pemerintahan Islam sudah tegak, wong Islam ora konangan gelem bayar zakat, ditagih nggawa pedang. Zakat ra. Umpama ki pedang lho. Lah kula pun zakat kapan? Zakate tanggal iki tanggal piro? Nah, tanggal 2 kula pun zakat dimulke takmir cetha. Dohir. Terus haji ki ketara Pak dohir. Haji kurang 20 selawe tahun wis kondang. Betul? Lah iya, Islam tuh alaniyah. Islam tuh sing dohir. Nek iman fil qalbi, iman dalam hati. Jangan nama. Jadi Allah menguatkan iman hamba-hambanya yang ada di dalam hatinya. Kalau iman bisa bertambah, ini kesepakatan ribuan ulama, al imanu qaulun wa amalun yazidu wa yanqus. Iman ku iso tambah, iman tu iso sudo. Bertambahnya iman dengan tadi diantaranya kita baca bersama-sama wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Dengan Al-Qur'an, dengan ayat-ayat Allah itu iman bertambah. Secara umum konsep secara umum Bapak Ibu rahimakumullah, iman itu bertambah yazidu bitaatillah, dengan taat kepada Allah. Sebaliknya iman itu bertingkat-tingkat, ada yang kuat, ada yang lemah, bahkan iman itu juga bisa berkurang sampai iman itu hilang dari sanubari seseorang berbanding lurus dengan kemaksiatan yang dia lakukan. Keimanan seorang akan hilang ketika dia sudah berbuat syirik kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi syirik itu pembatal keimanan. Jangan nama kalau. Jadi berkurangnya iman juga bertingkat-tingkat sebagaimana bertambahnya iman atau kapasitas iman seseorang. Rasulullah SAW pernah bersabda al imanu bid'un wa sab'una su'bah fa'alaha qaulu la ilaha illallah wa adnaha apa Pak? Wah ini rapal ya Suloyo loh Pak. Iman itu ada 60 cabang atau sekitar 60 cabang lebih. Iman yang paling tinggi qaulu la ilaha illallah, perkataan la ilaha illallah. Nanti kalau dikupas kan tentunya tidak hanya ngomong saja tadi, qaulun wa amalun, keyakinan juga, amal perbuatan. Terus wa adnaha, yang paling rendah, yang paling remeh di antara tingkatan iman yang 70, 60, 70 tadi apa? Imatatul adza anit thoriq, ngilangi gangguan dalan. Lah iki lho ketoke do sregep pengajian. Dalan kerowok-kerowok jarene kon ngaspal kon ngecor. Bareng wis alus-alus kok dikeki ban ning tengah dalan. Oh tumang apa ya usum ngono ki? Modal enggak sini? Alhamdulillah. Saya pernah dakwah di sebuah desa itu, jualan jan kaya kalisat kae. Tahu kalisat? Ora trimo krowok-krowok, Pak. Wis ora umum ngerah, apa parah ngeri itu. Bareng kuwi suwe biangat ra diaspal ra dicor, bareng diaspal halus kae. Sak titik dikeki ban loro disekrup apa di piser kae. Nanti sekrup 14-an apa, Bro? Kae kira-kira nggawa wong hamil lahir ning dalan ngono. Duglek. Saya ceramah di jamaah masjid kampung tersebut. Antum iki perang mudeng tingkatan iman. Lho iman yang paling rendah itu menyingkirkan gangguan jalan. Lah dalanmu alus-alus mbok gangguan dalan aku ngono. Akhirnya takmirnya jamaah besok kita kerja bakti neteli ban. Alhamdulillah berarti masuk iki.
Iki gaene ngaji karo ora kok padha wae. Alasane niku anu ta. Cacah Karang Taruna ndeben wonten insiden, enten kecelakaan. Lah sing entuk musibah siji kok kabeh dadi korban. Zaman apa kalau? Iman yang paling lemah itu imatatul adza anit thariq, menyingkirkan gangguan jalan. Wal haya usuk batu minal iman, dan isin malu itu bagian daripada iman. Maka Rasul bersabda, idza lam tastahyi fasna masita. Nek kowe wis ra duwe isin, wis tumindakno sak senengmu delmu dhewe. Ini bukan perintah, jangan diartikan perintah. Jawane ngelulu. Wong ini nek ra ndirasa isin, mesti polahe sak senenge dhewe. Betul enggak? Apa-apa duwe wis to, duit duwe, jabatan duwe, bojo duwe, omah duwe, anak duwe. Nek ra isin ngerusak tatanan, Pak. Idalam tastahi fasna masyita. Jika kalian tidak punya rasa malu, maka silahkan berbuat sesuka hatimu. Siapa nama kau? Isin itu batu minal iman, bagian daripada iman 60-70 yang Rasul tidak menjelaskan itu urutan keberapa, ke-12 kah, 23 kah, 57, nggak ada penjelasan. Ini iman bertingkat-tingkat lah. Allah cinta kepada hambanya sesuai dengan kadar keimanannya. Semakin kuat imannya, semakin dicintai Allah. Sebaliknya, Bapak Ibu rahmatullah, iman itu juga bisa berkurang, bahkan iman bisa hilang dari dalam dada hamba-hamba Allah. Dengan apa? Dengan perbuatan maksiat dan dosa-dosa. Maka ada satu hadis yang dijelaskan Rasulullah SAW, ini sangat gamblang. Rasulullah bersabda begini, la yazni azani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasrabul hamra hina yasrabu wa huwal mu'min. Tidaklah berzina pezina itu kecuali dia tidak punya iman. Tidaklah meminum khamr bagi para peminum khamr kecuali dia tidak punya iman. Tidaklah mencuri para pencuri kecuali dia tidak punya iman. Tidaklah merampok para perampok kecuali dia tidak punya iman. Ini letterleknya bahasa begitu. La yu'minun, tidak beriman. Tapi ulama memberikan satu syarah penjelasan, la yu'minun di sini artinya la akmalu imanihim, tidak sempurna imannya. Nanti kalau ada keyakinan bahwa orang berbuat maksiat itu menghilangkan iman, wah ini khawarij, ini berlebih-lebihan. Jadi maksiat, dosa itu mempengaruhi iman seseorang, tapi itu tidak menjadikan pelakunya kafir. Jadi orang beriman kok naudzubillah min dzalik berbuat dosa zina. Zina itu bahasa Arab. Indonesia apa, Pak? Gue kadang ra dicedak kok ki do menteling aku ki mudeng perang lho maksud gue. Zina itu bahasa Arab, bahasa Indonesianya selingkuh, Jawane nek bekunang demenan. Nek tumang apa, Pak Tamir? Oh, gemblekan. Iki aku agak krungu. Nek gemblekane nggon aku semanggi ngulon kae gemblekan, sadurunge Batu Rono kae gemblekan. Gemblekan, Pak. Oh, gemblekan. Nek nggon aku demenan. Demenannya lu jelas ini seneng-senengan, tapi ra diikat nikah. Itu zina. Jadi orang mukmin yang berzina itu tidak menjadikan imannya itu hilang kafir, Pak, tapi imannya rusak, tidak sempurna. Allah Azza wa Jalla berfirman, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sekali-kali tidak. Sesungguhnya bal rana, hati mereka ada penutup, bimakanu yaksibun, disebabkan apa-apa yang mereka kerjakan, yaitu kemaksiatan-kemaksiatan. Jadi dosa itu Bapak Ibu akan menutupi cahaya hati. Jadi ketika seorang hamba itu berbuat dosa, maka hatinya yang bening itu ada satu nuqtatus sauda, titik hitam dalam hatinya. Lah, ketika dia berbuat dosa lagi, maka titiknya bertambah. Ketika tidak dibersihkan dengan istighfar dan bertobat, titiknya semakin banyak. Maka ketika hati yang bening tertutupi dengan dosa-dosa, itulah ron. Kalla bal rana ala qulubihim. Sesungguhnya hati mereka tertutup dengan dosa-dosa mereka sehingga menjadi gelap. Bapak Ibu bayangkan, nek cermin kok yang reget nggo ngilo cetha mboten, Pak? Wajah jenengan halus mulus, Pak, tapi gara-gara cermin iku mau letek budek, Pak. Kok yang bentuk wajahmu kaya kok yang jerawat, betul? Ojo kaget, Pak. Bukan wajahmu yang rusak, tapi cerminnya yang ndak beres.
Orang juga begitu loh Pak. Kalau hatinya itu tertutup ron, banyak noda-noda dosa, yang baik itu bisa kelihatan buruk, yang buruk bisa seperti baik. Maaf, ini yang rusak hati ini Pak. Maka itulah dampak daripada dosa. Sehingga ada penafsiran yang luar biasa dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu terkait dengan dua ayat yang pendek tapi sangat luar biasa maknanya. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Sudah hafal Pak ya? Sudah? Sudah apa belum? Sudah pernah dengar Pak? Nah ya ini tadi toh ya. Ini sudah adzan. Iya. Adzan langsung komat. Berarti nunggu titit komat ya. Oh enggak. Adzan nunggu titit waktu komat. Oh datani dulu. Datani dulu nanti baru adzan dilanjut. Lanjut. Oh berarti adzan dulu ini ya. Oh ya. Jadi kita skors dulu untuk adzan tepat waktu ya. Nanti sholatnya bisa pas jatah komat ya. Monggo yang muadzinnya. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Lafi jahim. Ada penafsiran yang luar biasa dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Sesungguhnya abrar itu berbakti kepada Allah, berbuat baik kepada Allah, taat kepada Allah, beramal soleh. Lafi na'im, pasti berada dalam kenikmatan yang banyak. Beliau menafsirkan innal hasanata nur fil qalbi wa diya fil wajhi wa quwwah fil badani wa ziyadah fil rizki wa mahabbah fi qulubi khalqi. Ada 5. Kita ringkas saja. Sesungguhnya ketaatan itu akan menyebabkan nur fil qalbi, hati itu bercahaya, iman semakin kuat. Masalah ini menjadi sumber kebaikan-kebaikan Bapak Ibu. Tadi nek ati itu bercahaya, wajah bersinar, dia fil wajhi. Lah bedone cahaya karo sinar iso bedake mboten? Nah Quran wasyamsa diaa wal qamara nuron. Matahari bersinar, bulan bercahaya. Lah bedane cahaya karo sinar? Nah cahaya kuwi cahaya, sinar kuwi sinar. Ya toh? Sinar kuwi sinar, cahaya kuwi cahaya. Lah, kalau hati itu bercahaya, wajahnya bersinar. Gampangane wong ini atine iki bahagia, ayem, tentrem, damai, kuwi raine semringah lho, Pak. Siapa bilang dalam hati seseorang tidak bisa diketahui, dalam lautan bisa diketahui, dalam hati seorang bisa diketahui, Pak. Dengan cara apa? Lihat pancaran wajah. Betul? Wong ini raine semringah, raine cemlorot di kroko center ya. Pokoke raine iki hingar-bingar, kuwi menandakan hatinya bahagia, Pak. Betul? Raine wong nesu kok atine apa raine semringah kuwi raine. Jadi bapak-bapak nek ngerti bojone mesam-mesem, mun rasa ngapa mesam-mesem, agak seneng to atimu. Lah rasa tekon. Genah. Jadi wong ini atine bahagia, senang, damai, itu wajahnya itu bersinar, Pak, cerah. Terus kuwah fil badan, badannya sehat. Nah ini ketemu rumus, Pak. Wong nek pengen sehat badannya, sehatkan hatimu gitu loh. Jadi sumber penyakit pertama kali itu dalam hati, Pak. Nek hatine sehat, insya Allah badannya sehat. Percaya? Konsep gue loh, gampang percaya loh. Konsep Nabi ala inna fil jasadil mudghah idza saluhat saluhal jasadu kullu wa idza fasadat jasadu kullu ala wahyal qalbi. Ngertenono nang jero awak nek segumpal daging, nek sing sak genggem kuwi sak kepel kuwi apik, saka sirah tekan sikil apik kabeh. Nek sak genggem daging kuwi sehat, saka sirah tekan sikil sehat kabeh. Nek sak genggem daging kuwi rusak, loro saka sirah tekan sikil loro kabeh, rusak kabeh. Kuwi jenenge ala wahyal qalbi. Ketahuilah itu hati lho, Pak. Hati itu memang rajanya manusia, Pak. Lo pengen sehat awake, sehat no hatine. Seneng-seneng no hatimu, bahagiakan hatimu, insya Allah badanmu sehat. Lah kebahagiaan orang beriman hatinya itu tidak ada lain kecuali dia beribadah kepada
Allah. Laisa lil qulubi sururun walalidati tama ila fi mahabbatillah. Hati seorang hamba tidak akan merasakan damai, bahagia dan tentram kecuali hati yang selalu tertambat cinta kepada Allah dengan ibadah. Ketemu Pak rumusnya nih Bu. Terus wong ini nek badannya sehat, ziyadah fi rizki, rizkinya bertambah. Wong sehat itu sendiri juga rizki, betul? Mahabbah fi qulubi khalqi, wong ki nek soleh, amalnya baik, itu disenengi wong akeh. Tentunya juga wong soleh-soleh ya Pak ya, betul? Aja terus rumangsa disenengi kabeh wong. Oh enggak, hadisnya enggak, tafsirnya enggak disenengi kabeh wong. Mahabbah fi qulubi khalqi, disenengi akeh makhluk Pak. Nek wong sing jahat-jahat yo gething. Ya, sebaliknya innal abrara la fi naim wa innal fujara la fi jahim. Kejahatan, kemaksiatan itu menjadi sumber bencana. Bencana yang paling besar dalam ayat ini adalah jahim, neraka Pak Bu. Nah Ibnu Mas'ud menafsirkan juga 5. Inna sayyi'ata dulmatun fil qalbi wa sawadun fil wajhi wa dhafun fil badani. Tadi kemaksiatan, dosa itu menjadikan hati itu gelap, wajah itu suram, terus badannya itu lemah, rezekinya berkurang, dibenci oleh banyak orang. Itu dituhu Pak Bu, kosok balene lawan katanya. Jadi wong ini berbuat dosa Pak, itu hatinya tuh gundah, gelisah, gelap. Ini fitrah manusia Pak Bu. Jadi wong ini aslinya tuh minta salah, tuh minta lupa, tuh atine ra iso tenang. Maaf, gur sak pelem lho. Nek opek sing ngekon sing duwe karo nyolong, ayo tenang ndi nang ati. Pelem. Ora nyolong ra nyolong. Jiglok sing duwe ra eneng. Neng pinggir dalan. Terus pikirannya timbang dipindes truk tak jipuke wae. Kuwi njikuk pelem sing dudu duweke sing dirane neng ati tenang apa tratapan? Oh nek biasa berarti wis dablek. Iya betul. Aslinya hati nurani iki tratapan. Arep njiko mesti dingat-dingu sing duwe nek apa ora. Nek enek ndang nembung, begitu ra enek terus gampangke. Alah sesuk nek ketemu agak nembung, nembungnya telat. Apa nembung batin. Terus cari dalil-dalil pembenaran. Lah aku ra nyolong lho timbangmu batir plindes truk. Lho, menterkan makhluk lain. Nah kalau hati itu gundah gulana tuh bertumbuk-tumbuk terus-terusan karena perbuatan maksiat, jadi dia berdusta sering kali dia lakukan, dia mencuri sering kali dia lakukan. Yo pertama, kedua, ketiga, yo teratap, nggak suwe-suwe biasa lah, keling-kelingan. Nek dia sudah ndak punya kekuatan. Jadi memang orang-orang yang punya kesempatan, maaf ya, kita kan tidak punya kesempatan korupsi ya. Mergo apa? Arep korupsi tak sapa ngono lho. Lah sing kesempatan korupsi kae lho Pak, sing pegawai pejabat lho Pak. Lah terus bae ketoke, tapi asline teratapan. Lho biasane engko nek wis pensiun setruk Pak. Sok arep pensiun kurang 3 tahun po 5 tahun wis setruk sik kan apa? Atine iki teratapan terus. Ndokfun fil badani, badannya lemah, sakit-sakitan. Apa hubungannya hati dengan jasad? Lo tadi sudah saya sampaikan konsep hadisnya. Nek atine iki lara, fisiknya ya lara. Orang sakit emah Pak, punya penyakit emah atau asam lambung, itu nek neratap atine, piye Pak? Saya pengalaman gitu. Ya. Lah wong punya sakit emah, asam lambung, jantung, dikabari, ya dikabari rapate cetha. Anaknya kerja kecelakaan langsung meninggal. Lah darahnya pirang-pirang, wis klambine dicopot. Mbode, anakmu kecelakaan iki klambine kok ngene iki. Sing anake mati mbok emel mati, Pak. Iso ngene iki, Pak. Kan hubungannya karo hati, Pak, neratap. Terus orang tuh kalau jasadnya lemah, nuksotun firizki, rizkinya berkurang. Jadi pelaku-pelaku kemaksiatan itu Pak mengurangi rizki Pak. Ibnu Sirin rahimahullah, itu Imam Tabi'in, Ibnu Sirin
itu pernah terlilit utang. Itu ulama loh Pak ini. Pernah duwe utang Pak. Beliau muhasabah. Kok aku duwe utang ya, kudune wong saleh ki ra duwe utang. Betul Pak. Ini ijek don utang berarti perlu dipertanyakan kesolehannya Pak. Itu Ibnu Sirin loh Pak, ini Imam Tabi'in loh ya. Hanya beliau muhasabah. Ngopo ya aku duwe ra utang entek kepepet diutangi piye yo? Wong Rasul aja ngajarkan Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal kasali wal bukli wal jubni wa ghalabati dan wa qahrur rijal. Setiap pagi petang Pak kita diajarkan Nabi berdoa agar tidak terlilit utang. Lah kok wong mukmin kok diutangi berarti enek sira beres iki Pak. Ibnu Sirin punya utang, akhirnya dia introspeksi muhasabah ngoreksi salahku nggon ngendi. Dia ingat, oh ternyata ini dampak 40 tahun yang lalu aku pernah menghina seorang muslim. Loh Pak, gara-gara ngelek-elek wong Islam 40 tahun yang lalu akhirnya Allah berikan hukuman. Dia punya hutang loh Pak. Dan nek kula jenengan diutang kudune innalillahi wa inna ilaihi rajiun Pak. Ora alhamdulillah tuku Nmax anyar gur kurang 8 juta. Loh. Gur kurang 8 juta diutang untuk alhamdulillah. Lah liyane kartu ngayuto nggo Nmax ora pecah sirahe. Lho, salahe. Wong kartu ngayuto nggo uang muka wani jiku Nmax itu lho. Ala titanono gak terus saji kok dealer lho. Aku alhamdulillah gur kurang 8 juta. Diutang 8 juta kok alhamdulillah iki lho. Sampeyan mesti tau krungu model-model ngene iki, Pak. Ning aja nganti sampean lho, Pak. Jadi maksiat itu mengurangi rezeki, Pak. Mengurangi jatah rezeki. Ini contohnya tadi gak bahan-bahan ulama tabi'in loh Pak. Duwe utang kan muhasabah. Ayo kita muhasabah kalau sampai punya utang Pak. Berarti ada yang tidak beres dengan kita Pak. Ada kemaksiatan yang sudah kita lakukan. Apakah itu langsung kemaksiatan dosa kita kepada Allah? Tapi kalau Allah Maha Pengampun Pak. Selama kita bertobat selesai urusan insya Allah Pak. Allah ampuni dosa-dosa kita. Tapi kalau kemaksiatan pada manusia itu loh Pak. Kalau kita enggak atau belum sempat meminta maaf, nah besok itu sampai di hari kiamat, sampai di akhir hari hisab itu dirampungi Allah Pak. Maka lebih baik Ibnu Sirin tadi Pak ketemu masalah aku pernah ngelek-elek wong muslim siji, akhir aku terjerat hutang. Zaman jadi ini akibat daripada kemaksiatan, akibat daripada dosa-dosa. Tidak hanya saja melemahkan iman Pak Bu, tapi rentetannya itu panjang dan lebar. Sampai kehidupan kita itu tidak beres. Gur masalah tok itu karena akibat dari dosa-dosa. Tapi kalaupun itu dosa itu dilakukan orang beriman, kemaksiatan dilakukan orang beriman karena khilaf, karena tergoda hawa nafsu, maka dia harus cepat-cepat kembali kepada Allah Azza wa Jalla dengan bertaubatan nasuha. Laisa bi khairikum, bukan yang terbaik di antara kalian yang tidak pernah berbuat dosa. Kenapa? Gak ada manusia sempurna selain Rasulullah SAW. Betul? Yang terbaik di antara kalian ada siapapun yang berbuat dosa tapi dia segera bertobat kepada Allah Azza wa Jalla. Ya ibna Adam, wahai anak Adam, manusia, seandainya kalian datang kepadaku dengan membuat dosa sepenuh bumi dan kan bertobat, beristighfar, bertobat kepadaku, ketahuilah ampunanku juga sepenuh langit dan bumi. Bapak Rasulullah. Ya ayyuhalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Wahai hamba-hambaku yang melampaui batas, hai hamba-hambaku sing kang dosa. Kowe aja putus asa, aja mutung. Ketahuilah, aku itu Maha Pengampun, Maha Pengasih. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a, aku ampuni semua dosa kalian. Tapi ketika noda-noda hitam yang menempel dalam hatimu karena ada dampak maksiat tidak segera kau bersihkan dengan istighfar, tidak segera kau bersihkan dengan kemaksiatan, lah dikhawatirkan nanti dosa itu menumpuk banyak, imanmu semakin lemah, lah besok ketika mati akan masuk surga itu hisapnya berat. Neng nerokone kesuwen ngono lho Pak. Neng nerokone kesuwen, ya tetep Pak, insya Allah tetap jatah masuk jannah dengan modal iman la ilaha illallah. Selama bukan dosa syirik lho Pak ya. Sing penting aja dosa syirik, dadi kepepete dosa Pak, aja syirik ngono lho. Saya enggak guyon iki tenanan nih Pak. Dadi kepepete dosa, aja sirik. Lah nek iso, aja tumindak dosa, ning ya ora iso. Betul? Ya siapa yang hadir dalam kajian ini yang tidak pernah punya dosa ayo. Lho nek karepe awake dhewe kan ora tumindak dosa to Pak Bu, betul? Karena dosa itu nanti mempengaruhi kekuatan iman kita. Tapi nyatanya itu minta dosa, segera kembali kepada Allah. Insya Allah Allah Maha Pengampun. Lah sing repot nek dosa ning wong Pak Bu. Allah tidak berhak untuk
memaafkan, Allah tidak berhak untuk mengampuni karena itu dosa sama makhluk, itu namanya kedoliman sama makhluk. Maka prinsip hidup seorang mukmin itu satu, taat kepada Allah, yang kedua jangan pernah dolim kepada manusia. Insya Allah Pak Bu, ngalor ngidul ngitan ngulon neng ati semeleh penak Pak. Nek digedeng wong monggo, diwadani wong monggo, dicela wong terserah. Yang penting aku jangan sampai mendolimi orang lain. Ini prinsip hidup dalam orang beriman seperti itu. Pertama, taat kepada Allah. Habis itu jangan pernah mendolimi orang. Hatta orang kafir sekalipun tidak boleh didolimi. Betul? Setuju Pak? Hatta orang kafir tidak boleh didolimi, apalagi orang beriman. Itu nanti akan mempengaruhi kekuatan iman kita. Bapak rahmatullah. Jadi dosa niku mengke saged melemahkan iman, ngotori iman. Lah nek randang segera tobat, istighfar kepada Allah, hatinya nanti tertutup. Jadi ibarat ya lampu itu ketika tertutup itu sinarnya tidak bisa menerangi lagi Pak. Guru karek ketap-kedip lah nunggu mati sek. Maka sebelum mati sek Pak, ayo ndang diobati hatinya, diobati imannya dengan diantaranya taubatan nasuha. Ada syair Syekh Abdul Hazam lho Pak sebenarnya itu, tombo ati iku ana 6 perkara Pak. Mbon yang tumangok dadi 5. Aslinya 6, sing nomor 6 wal mustaghfirina bil ashar, istighfar di saat sahur itu tombati Pak. Nek sing 5 ya padha jano. Tapi dikorupsi siji tekan tumangi ngopo? Iki karya ulama lho Pak iki, karya ulama. Jadi obat sakit hati itu ada 6. Nang kene kok karek 5. Lah 5 apal ora doang. Lah 5 rapal apane tambah siji 6 gitu loh. Nah, yang 6 itu yang tidak dijadikan syair di Indonesia itu yang ke-6 wal mustaghfirina bil ashar. Jadi obat hati itu beristighfar di saat sahur. Masya Allah, ini waktu-waktu mustajabah Bapak Ibu. Ini niki sing saged kula aturke. Dadi monggo anugerah iman terindah dari Allah kita jaga, diuri-uri ya minimal ampun ngantos melemah apa meneh dadal. Syukur bagi imane iso meningkat dengan apa? Ketaatan kepada Allah. Leres saking Allah Rasul pun salnya pampunten aku qouli hada astagfirullahaladzim minal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.